kõigile jälle järgmisesse vlogi osasse. Oleme praegu koos Ronaldi ja Algisega kuskil Melbourne'i tänavatel ja jõudsime siis Kõrva tänava ja vaatasime, et mingi lahe graffiti tegemine käib siin. Ja tulime siia vaatama, ongi. Tiibid joonistavad reaalselt praegu seina peale. Niimoodi see kunstiteosed valmivadki. So, this what you're doing here, is it legal? No! Very illegal. But why are you doing it then? Don't worry, this won't be sent to police. It's gonna be like some Estonians are gonna see it. Like couple thousand. Actually, I know it's legal. Otherwise, some guys would have called police already, right? That's right, yeah. You gotta, it's illegal, you quickly get in and tag. You do it yeah. Hard time. Yeah. Oh, I like the music. That's cool. Hey, mate. Can you tell me how much do you charge for this painting here? Something like that. $3,000-$4,000. $3,000-$4,000 for this. That's cool. And how long does it take to make this? We'll take about maybe 3 or 4 days. 3 or 4 days. 3-4 päeva, 3-4 tuhat. Päris hea raha. Kui sa oled kunstnik, siis Melbourne on see linn, kui sa tulla tahad, kuna Andre on Niinemets. Sina pead tulema siia. Sa oled ju räme kunstnik ja kui sa tuled siia, hakkad joonistama mees, nagu saad rikkaks. Kaamera, mille ma ostan endale, kui ma lõpuks saan raha kokku. Praegu seal poes koos selle lensiga maksab see kaamera 1300, saate aru, 1300, mida pekki lihtsalt. Ja ilma selle lensita, et ainult nagu kaamera keha nii-öelda, oli ka mingi 1000 ja natuke peale. Julm mind ühesõnaga, aga kui selle kaamera lõpuks kätte saab, siis on hea tunne lihtsalt, siis on mõnus. Ja selle jaoks ma kogun raha praegu ja ma ostan ära selle ka. Mingi pool raha on kogutud juba. Nendega! Saate aru, me jõudsime mingisugustes poodi, kus on mingi karnevali teemade värgid ja siin on reaalselt Donald Trumpi müts või nägu, mehed, naised. Võtle, mis video sa saaks nendega teha. Paned näkku, paned selle pähe endale tänavale mingit motivatsiooni kõne rääkima. Chili kosti! Kõiks niimoodi ringi! $34 ainult täiesti metsas, mis pulli saaks teha siin. Mingi vend on mentpa, ta käib ka täna niimoodi ringi. Strippari see, mide pekki! Üks vend on chillis ja teine vend on mendis. Tavai, pakkuge mingid väga haige videoideid meile lihtsalt, et me tuleme siia pood ja mostame mingisuguse kostüümi ja värgid ja me läheme pulli tegema. See on lubadus, mehed ja naised. See oli kostüüm. Oh, mine pekki! Osta! $29, ma ostan praegu selle ära, mees. Aga see on mingi XL suurus, seal on. Oi, aga ma näen proovin. Peab olema mingi proovikabiini. Me muurime, kas see on proovikabiini siin. On suur, on jah? Jah. Aga samas, tegelikult ei ole, kui see selline, mis suurus see praegu on? See on XXXXL. Size 1. See on mulle räägit. Fit mouse. See jääb räägit juba, see ei näe üldse hea välja. Mingit M suurus ei ole või? On fookuses või? Kalli. Ma ei näe reaalselt mitte midagi räägit. Ma mõtlesin, et suur on küll. Suur on või? Ei. Või sa võid ühe numberi väikse ka võtta kui tahad. See ei ole vist neid numberi. Aga külje peal niimoodi teha. Nii. Aja, nii on jälle. Nii on jälle. Ei tüla, keegi ei ole, kellegi ei ole sünnud. Vaid ära sõtta. Sa võid küsida numberi väiksemalt ka. Aga meil ongi kaks saisi. Tavai, tänne prosse on. Kõla, kus meid pall? Ah, pall on siin. Tavai, teie töö nüüd anda meile võimalikult häid ideid. Ja kui te annate mingi väga hea idee, siis me tuleme ostame, mis iganes siit ära ja teeme mingi väga haige video, nagu mida iganes sa tahate. Nii et antke mingid kõvasid ideid meile siia kommentaaridesse. Kohe praegu kirjuta ära, jäta seda video lõpusele meelest ära. Kirjuta kohe praegu mingi hea idee, mis pulli võiks teha. Davai! Kuulge, teeme trickshotte.
Davai, davai, teeme trickshot aina. Yo, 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 siin on Street Basketball sponsored by Sprite. Ja täna teeme trickshotte, mis on üpriski rasked kodus mitte teha. Ja davai, teeme algustu. Näidate, et tegu on reaalse selle trickshotiga, siis lähme kohe, võtame julgelt distantsi kaugema. Tule kaas, viskame kaugelt ikka kohe, mis me ikkas lahjalt võtame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No tegelikult on ikka mingi 30 meetrit. Teeme natukene, paneme Bambi mappi seda, et katame silmad ka kinni, kui ta viskab. Katta silmad kinni. Nii. Ja tee oma vise. Tee see vise, näita meile, milleks sa oled võimeline. Mida pekki? Mis asi see oli, mees? Oi mees! Oi, mida on pekki! Sick! Nii, Algis Roog. Tema kord on teha trickshoti. Räägi, mis sa teed? Selle trickshoti ma mõtlesin ise välja ja panin nimeks sellel Kaamel. Kaamel? See ei tule iga kord, aga proovime. Tai kuna ma teem natukene ka street workout, siis ma mõtlesin, ma kombineerin korvpalli ja street workouti. Nii et lähme vaatame, mis me suudame siit leivata, kui tule kaasa minu. Nii. Tai. Mida vittu läkski sisse? Miljon. Täna tehti ära. Miljoni võtte. Aamen, see tehti ära. Ja maailmaklass! Ai! Kuule, ma ei tea, kuidas teie klood on, aga mina hakka võist ära väsima juba sellest. Aitab tänaseks. Aitab küll, jah. Aitab. Lähme toome teleka ära. Või tahad kalle teha veel? Ei tea. Tahad trickshoti teha? Ei. Ebaõnnestumisi oli palju. Lebo. Kuule, selle kivi taga nägi Vallo nägi ufot. Selle künka taga nägi Vallo ufot. Mis Vallo lukus, siis on poitsi. Aga mida ta teeb? Vaata, mida ta teeb? See üritab õppida. Õppis seda õppis. Filmib. Pilood. Lähme toome teleka. Lähme toome teleka. Yeah. Selga. Jee, siin te näete lõpuks, mis kaamerat ma kasutan enda vlogi teaks. Canon S120. Fuck around in the pussy. Jah, mis seal ikka. See on siis tänane outfit. Tossud H&M-ist, püksid H&M-ist, särk H&M-ist, koolikott H&M-ist, juuksed H&M-ist. Oho, lõpuks ometi, me oleme tagasi jõudnud siia, kus on kõik tasuta kraam. Vaadake siia, see ei ole reaalne lihtsalt. Arvutid, värgid, särgid. Seal oli tegelikult arvutid enam ole, see on läinud. Enne oli arvuti siin. Siis siin on mingid värgid. Ongi telekas ära viidud, jah? Ma ütlesin, türa! Come on! Ja ongi telekas ära viidud. Ilm selgelt. Arvuti on ära, kõik kallis asi on ära viidud. Siin oli reaalselt telli arvuti. Tell. Ja see on ära viidud. Kõrtele. See siis see on? Ma ei tea, mis see siis on. Printeriga midagi. Siia pead läpaka kinni. Võtame prügikasti kolm. Aga meil ei ole prügikasti, jah. Seda ma hakkab varastama. Need on raigelt. See ei ole varastamine. Tüüd panevadki need reaalselt siia. Vaat. Aga mikral on ahi selle või see kojuvi. See on... Seda meil on mikral. Ma tean, aga see on korralik. Oh! Päikese prillid. Selle võiks küll viia. Jah, printer on sitas tagelikult. Saab C5-i printid asja. Võtame selle kaas lausat. Mõne ei ole midagi kätte. Kätte? Kõige viitsid asja. Prillidega oleks nagu Instagrami filter kogu aeg näo peal. Nii lahe, et vaadata maailma. Hoopis teise valguselt näed kõike, see on nagu... Kõik on nagu maailma avatud kohe.
No nii, jõu kutid, me oleme jõudnud sea life'i, ehk siis mitte näe elu, vaid hoopis mereelu. Ja me oleme siis Austraalias Melbourne'is mingisuguses, ütleme, suur akvaariumi mingisugune hoone, ehk siis sea life'i sõnaga. Praegu ma olen siis just kõndisin siia ruumi sisse. Olen siis kõige esimeses ruumis, kus on mingi suur akvaarium. Ja kus siis lähme edasi, tripime kuskile hoone peale ja vaatame, mis kalu siis sea life siis näha on. Ma tean, et ma pole viimase ajal palju vlooge teinud ja värki, aga see on selle pärast, kui ma sain endale uue töökoha. Ja nüüd, kuna ma teen iga päev võimest tööd, kogu raha, et me saaksime teha lahkeid asju, siis mul ei ole nii palju aega enam, et vlooge teha, nii et ma teen natukene vähem nüüd ja mitte nii tihedalt kui enne. Aga mul on plaanis paar lahedat ideed, mida ma lähen tänavale tegema, kus saab korralikult naerda. Nii et vloogide vahele tuleb midagi teistsugust ka nüüdseks. Ja ma ei tea, et vaatame, mis siin näha on. Et siin tegelikult, mis saab isegi haigalade kujuda mingi $300 mingi metsa, mina 3 000 ei maksa selle eest. Aga sellegi poolest rava biletiga näeb ka kindlasti midagi väga lahedat. Nii et ilma pikema mõlata, vaatame, mis sea life'il pakkuda on. Ühesõnaga, seal on mingid veetaimed ja värgid, mida saab katsuda kättevõtte värki. Ja näpu otsaga võid puudutada kergelt ka seda Starfishi Patrick, käsnevalle sõpra Patrickud. Sain praegu esmakäeliselt tervitada seda vana. Nii, aga lähme vaatame veel edasi, mis seda pakkuda on. Me oleme jõudnud sea life'i kõige ilusamasse kohta, mis on siis rõdu, sellepärast, et siin on tõesti üks hea vaade. Ja ütlen ausalt, ega need loomad ja värgid siin, ma ei tea, minu eks suht külmas, suht igav on. Aga hea, ma ei tea, $32 oli pilet, õpilaspilet, Eesti õpilaspilet, kus juures nad võtavad nagu arvestavad seda ja teevad selle soodus nii-öelda. Ja $32 oli see... Nad ei kontrolli, jah, nad ei kontrolli mitte midagi, lihtsalt näitan neil mingisugust kaarti lihtsalt ja lihtsalt korra vaatab, okei, et nad ei saa aru, mis seal kirjas peal on, kuna mu õpilast kaardi peal ei ole kirjas midagi inglise keeles. Ja nad siis vaatavad, jah, okei, tavai ja teevad soodus sulle, et selles suhtes hästi lihtne. Aga ma ei ütleks, et seda raha väärt oli. Huvitav nagu enam-vähem oli, aga samas nagu suht lambina. Living that life, high life. Oh, see on lahe! Damn! Niimoodi ei pea poodide taga istuma, vaata, saab kiiresti. Tiivleb poodi, noh. Toob poest piima. Esimene küsimus kohe, miks ma tulin üldse Austraaliasse? Väga lihtne põhjus. Ma tahtsin minna peale keskkooli, tahtsin minna ülikooli. Pool raha selle jaoks. Võtsin pean aasta aega tõrge.